ddoi ffefryn mawr yn yr adran. Pendog Page Boy, Springline Profit. Ac y poni bach glas. Dyma fe, y Pendog Page Boy, sydd wedi cael i ddod i'r brig ar hyn o bryd. Jill Williams, Kitty Bodley, Brydfa Glebedale. Poni bach hyn wedi bod yn llwyddiannus iawn trwy'r tymor. Allan o Pendog Mirage a Pendog Flower Girl. Dyna fe, ie. Ac yn ail, pedwar dim... Pottery Simon. Pottery Simon i Shane Rogers, ie. Ac allan o'r gaseg, Lacey Jaffa ac y march... Sori, na, mae'n flin na fi. Y march yw Lacey Jaffa a'r farch. A'r gaseg yw Powys Siren. Ond, dyma beth sydd wedi dala i lygadau. Pendog Page Boy. Dyma'r drefen ar hyn o bryd, ond fel ni'n gwybod gyda'r beirniad Colin Tibby, mae pethau'n gallu newid. Gallu newid, ie. Wyt ti wedi gweld ambell i ddosbarth yn cael ei newid yn yr adran A bore yma, neu falle bod yn benderfynol? Mae fe wedi, yw e? Sydd yn ychwanegu. Tensiwn bydd i trwy bore. Ie, ac yn bedwerydd wedyn fi'n gweld bod Springline Profit, un o'r ffefrynydd eraill wedi dod. Felly dyma ni. Yn gynta'r hyn o bryd, Pendog Page Boy. Yn yr ail safle, Pottery Simon. Yn drydydd gar Cornel Senator ac yn bedwerydd. Ar ôl 4-2-7. Fe oedd. O na, pumed. Mae un wedi mynd lawr. Mae'r ffefryn bach melyn wedi mynd lawr i pumed fi'n gweld. Felly bedwerydd, Cromac Tir Dagan. Ie, a wedyn Springline Profit. Wedi, mae fe'n cadw'r 5 cyntaf. Mae fe wedi gofyn iddyn nhw gyd troi ar ei ochr iddo fe gael cadw cymaru. Dyw Colin ddim yn rhoi lan. Mae'r hedodd. Edrych ar yr emosiwn hyn. Da iawn. Wel. Felly mae yna benderfyniad wedi dod yn y canol ar ôl hir bendroni gyda'r Merlod mynydd Cymreig a'r meirch 4-7 blwydd oed. Colin Tibby wedi bod yn craffu yn fanwl, ond dyma chi'r penderfyniad ac yn derbyn y garden goch a'r hosglwm holl bwysig Pendog Page Boy. A'r cysan bach yn coroni'r cyfan. I pwy? I'r ceffil? Reit, o'n i'n mynd i weid. Ie, Justin Davies fan hyn bod yda Popsters yn trafod y ceffil y march bach ifanc hyn i Jill Williams a Kitty Bodley. Fi'n siŵr bydden nhw mas draw heddi i weld yr anifa bach enwog hyn sy'n gwneud dda trwy'r tymor yn ennill yn y sioe frenhinol. A wrth gwrs, mae rhaid cofio y fenyw enwog iawn fe bagodd y march bach hyn o Rosemary Phillips yn Stow o'r hen enwog rydda Pendog. Da iawn, pawb sydd wedi cael y march ifanc gorau yn y sioe frenhinol i'r sioe blwyddyn hyn. Dyma chi wr sydd wedi cael gwres i drad y bore yma. Justin Davies yn dangos y march ddath yn fuddigol gyda'r adran A y Merlod mynydd Cymreig. Pendog Page Boy sydd yn mynd â hi ac yn sicr yn plesio'r dorf ac wedi plesio'r beirniad Mr Colin Tibby. Llon gyfarchiadau mawr i Pendog Page Boy.